Weh. Eh, ado kamera, Wak. Parmisi. Jangan lupa subscribe. Kareh nai iduik sini. Bapoleh lai. Tu karajo payah mancari pitih. Ya, ka diganjo anak urang beko. Pitih untuak awak ndak ado. Nyo basiansik nak iyo-iyo boneka. Wah, nak iyo boneka apo lo kan? Nan gadang. Alah, macam upah ni bakureh. Hari payah, hari paneh. Aku janjian lah sore beko. Eh, nongkrong lah ke. Eh, nongkrong bareng. Izin dia ka diganjoan beko. Aku cari ado utang pitih urang, sobok urang utang pitih. Oh, tagak aku hari ni. Lah, jam bara den janji tadi, ah? Oh, mandi lah ini, ah. Tadi dapek dalam kuciak, eh. Mandi lah. Aku mareh lah nyo kok talambek ni kah, jan nyo putuih lah aku. Pek baru deh sakali bapoleh lah. Tahu lah nyo putuih lah. Mandi tu lah. Oh, ini ya, kenalan Ati, Ati Umpak, Bang. Oke, aman. Oh, udah ketemuan situ ya, nggak, Bang? Ini ada botol tadi, botol. Eh, gagah, eh. Wih, gagah, ya. Gagah lah, ya. Alah, ya, kan. Hei, ko ka pai bapoleh agiah tagagah. Lah jatuah lah, ya. Mandi ciek tu, nak harum bau ciek. Ndak mandi beko. Lari urang dusi tu, ah. Oh, segar aia. Cubo muko celok palak mandi-mandi beko boleh. Lah jam bara ari? Alun tibo juo lai dah. Janjian ketemuan siko tadi. Siapo lu? Halo, assalamualaikum. Di ma, Diak? Mi di sawah deh lai dah. Bang lah nunggu, ha. Bang di SMP, bang tunggu deh. Ha, bang tunggu gak 5 minik. Lamo bang nunggu siko. Alah, assalamualaikum. Sawah lah nyo lai. Nga lah nyo ka sawah. Tapi kelah. Eh, ma adiak dia. Lo, di ma, Diak? Oh, lah tibo, Diak. Lah, siko bang lah nunggu kek tonggak, ah. Lah. Lah tibo, ah. Lah lamo, Diak. Weh. Eh. Lah tibo, Diak, nah. Lah. Ma, Diak, deh? Dari sawah. Sawah. Maksud yo rajin, Diak. Jam, jo adiak mari, deh? Jo ojek. Jo ojek, beko bang bin ojek, tanang lah, Diak. Bang lai apo tadi, kan? Bang lai karajo lah tadi. Lah minum, Diak, kah? Lah. Alah. Eh, bang bali aia sado deh. Deh. Sagan lah bang, tibo lah lamo dak sobok dak bang bali aia. Bang pai bali aia lah deh. Gorengan, guys. Aman, ah. Nah. Adiak amun Nola kan? Iyo. Wih, ko lah urang cepat terompa, bantai lah. Eh, Diak, Diak, Diak. Diak lah, Bang. Samo panjang, Diak? Nola. Kan ado virus jadi kan. Di ma Pek tingga, Diak? Ateh tanah. Lah kan? Lah. Nah, Dek. Lah. Tok lah ado bunyi. Iyolah nyo. Itulah salak ya. Bayu tanyo abang, ragu jo bimbang lah, ya, bantuak je Pak Rompo, ya, tapi ati lah kiti, ya. Eh, kuah. Dak tabagek antara den dia. Anu awak tanyo, siak sen jawek aja. Ciko miah pai den. Barangkat berpisah lah sudah kisah kita. Ya, ka dibali nah adiak dia aia. Pitih ndak ado dah. Ha, ko leh. Ha, ado ide. Kecek sen. Awak kanai jambret beko. Awak cak-cak tarangah tu. Tu namonyo. Ha, ado ide. Mantap. Aku yang masuk. Aduh, aduh. Ya, Dada. Tabedo, Diak. Apa tu? Kambali aia tadi tu, Adiak. Eh, tanyo jambret lah di urang. Eh, ya. Urangnyo manjambret tu itam, pakai baju putiah, pakai Honda Revo, ndak salah dah. Bantuak urang dah mangali ubi bantuak, eh. Eh, kurang pitih pijo tu nak. Bisuak kau sobok urang yo dilapor ka polisi. Eh, tu harus dilaporkan nah. Yo dilaporkan model ko, ah. Wak cari urang lah. Lah. Lah, wak cari lah. Ini dah balik. Tadi kan sana nampak abang ni. Bae lah, Bang. Takicik, Bang. Bantuak, eh, ndak sasuai jo nan foto, eh, dah. Kau caliak foto deh. Ko merek a ko? B612. Tu banyak urang takicik jo foto tu dah nah. B612. Bae lah. Bang, pai deh. Oke, Bang. Malah kulik burik-burik deh. Bang, ketemu. Kalau ketemu lah, ya. Ho. Nah. Sampai lah kok siko lah, ya. Eh, ado Nola, nah. Eh, dia Nola tu. Kok maruk-maruk kan tampang? Itu tadi dah, dah ketemuan lah. Dah, nak mau pajar ini. Ado fotonyo? Lain. Tadi. Wah, iko urangnyo. Wah, iko urang maliang ni dah. Yo, ko maliang pitih tadi, Mak. Dah kambali aia. Tadi dah kambali aia, dah isuak rama. Nyo maliang pitih dah, tampang yo karok. Bantuak ngali ubi kan dah repo. Oh, dia. Masuak nyo alih lah tadi nyo. Ceknyo, ceknyo tadi. Iya. Pejabatnyo ceknyo, ya? Iya. Dia anak urang kayo ceknyo. Tu nan nyo alih nyo. Dia anak urang kayo. Nah, iyo tu mangkonyo. Bisuak aplikasi HP deh, caliak lo fotonyo. Tadi pasti pakai B26 nah. B612. Itu dia putiah urang dinyo ndak, Mak? Eh, sadonyo itam-itam siko lah, putiah tingklong nyo lah. Karok atau bisa putiah nyo nah. Cik jan sayo urang tu ndak. Jambret lah urang nyo. Weh, pamaliang lah, nyo kurang dana lah. Ih, nyo ka Ubin itu lah terbaik nyo dah. Honda tu utang. Iya. Eh, itu urang tadi dah. Maliang pitih tadi. Woi. Lagi dia kata dia. Ah, lu dah nanti kreatif. Jangan lupa subscribe, like, and comment, share. Dan tunggu. Jangan tonton lagi. Dan tunggu lagi selanjutnya.